niltum karbi rong saramai kupli hawaramai pen labang so channel kelang arad tum an phan niltum ningkang sam kardom pajiri na kardom nasi pini niltum labang so press meet kang ni nang kok lam thigala helo niltum kedamtang surini ra great rock si pen niltum karbi rong saratum punang chesong bom bang bom niltum emethang aron pen kachari kachalom karbi traditional village development council nangji puniltum akemang peniltum chesong bom bang bom la pen council sor same nang kroidono chokpoku boy pins taminon aku puthot chukidam tang pai achitlu great rock surinang koretom arni Karbi Anglong Autonomous Council executive committee labang so isikang ni ahut kaciparai pontu Karbi Anglong ke thot VDC akimi seng pontu popu labang so kaciparai ponalong niltum kopli hawaramai Karbi Anglong sara tumpen niltum labang ke kroidun tekte nasi labang so puthak alang litum kaciparai tang alam thebang ke alang litum puthot cividro nanggi cividro de pulun tenutum apre ka sai samin tum karbi rong sa amai tum niltum dak kopli hawar mai pensa minutum kapre ka chesong staben tum deng ponji asila solong TVDC alam je thanam lo pulun te dopik ini hala artikel alam yang si thanam bole tum dopik sta hala 1954 aning kan pen bang so ekalong lam the puthak stame keong dung arat machini lo nitung labang so alam bang nitung purthelo lasi niltum ako puthot puthi bangkelalo TVDC abang seniltum nangji mala VDC kimi ke sengi pulang bangke labang so isi cepapas bangke alang litum puthot cividro nangpo lapen cividro alam the pu cividro lo pu chode chok chi through social media pen semel alang litum cepak lang nai lasi nilitum pini labang so press meet kang nike la pancor lo Karbi Anglong ra tumphang nilitum non hajong nilitum la non press meet kang ni along mu hajong kan ni pon aphi keng ason si ko puthot chuni ridun thelo nili hin penta asini nilitum ko pri hawa amaya hin pen ke nilitum ahok pera bangke aprang pen tim Karbi Anglong ake hai Dr. Tuliram Ronghang alangli nilitum rong saramai nilitum wolong kamajilong sitame nilitum doponiglo haladak suri armung arat rong asar nilitum kacetong along alangli nilitum rong saramai tumphan lamcak ason doi koklo lasi nalitum gangbura rong asara tumsi mene chairman anta nalitum si chunang po la pensi nalitum si klaim ke dam bangke TVDC apu thake nalitum si klaim nang popu nang litum ke hai Dr. Tuliram Ronghang alangli litum aphan rat phana pachini pen litum rong sararat Karbi Anglong atau katigi do Karbi Anglong rong sarta litum ningarong terus idolo lasi lapentu alangli litum aphan nikarapon thu dolo ala village court abang tanali ke hai Tuliram Ronghang non ali githe husi litum aphan atau kan anu tala village court apu thaga bangke nang litum nipichun pi ponlo lasi puthot chunigri dun tholo lasi alangli non tim Karbi Anglong nalitum non do bomahut nalitum si nilitum aphan rong saramai phan am su se ke me lapeng ke chok ne ke ya ponje aphan TVDC puta nalitum si klem ponang po rong asar rong rada phan kanghon pahaman ponang po unang litum tim Karbi Anglong ake hai Dr. Tuliram Ronghang ningye pon sini tum kado we phanta ning thep na ni thenang pe pondo anchot kali wafalang so serduna klamalong sita mehala dakta langli pinangan alam nilitum phan nang than tekang nang mum tekang nilitum rong sararat atum mate rong basa pitum kado go beri so basa mekara sarmar to manta nilitum kado go be Karbi Anglong rat nilitum ningarong prosido lasina litum hala VDC po bangke nalitum mani si het nalitum ke do pusita me nilitum hin penta la Karbi Anglong rong saramai mat intum ke prihawar penta ala BDC bang nilitum ta nang cedon nun thek pusi nilitum pini asa press miss nilitum na piglo
la sina litum MP MLA ake haya tuman nang litum la ni litum aphan ilitum Karbenglong chorapan kali along bang chu bang ke than pon do lo la si bang kelong na ya raj do podim along ason dulu pelotang tenang litum prabjin penil litum Karbenglong rong asarama ephan laso TVDC pu tha bang ni pichun pompo pusi nili hitum kopri hawaram maya hin pena chuni riponiglo kardong